Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menghidupkan hati-hati kita dengan taqwa dan iman, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang dekat kepadanya di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka kita di dalam kitab ini Umdatus Salik, kita masih ini berada di dalam solat ini janazah, berkenaan dengan solat janazah. Dan pada minggu yang lepas kita telah membicarakan rukun-rukunnya, iaitu diwajibkan kita melakukan niat, diwajibkan kita melakukan takbir ini 4 kali, dan begitu juga kita mendoakan bagi si mati selepas ini takbir yang ketiga, dan selawat atas Nabi SAW ini selepas takbir yang kedua, dan dengan kita akhir sekali ini memberi salam dan juga ini tertib. Maka ini adalah daripada rukun-rukun solat ini janazah, dan penulis ini menukilkan doa yang dibaca oleh Nabi SAW yang digalakkan apabila kita melakukan ini solat ini janazah. Maka sekarang insya-Allah ini kita akan meneruskan daripada apa yang ini penulis ini mengatakan wa wajibatuha. Ini adalah khulasah atas apa yang dia telah membicarakan. Dia membicarakan rukun-rukunnya sekali lagi, tapi kali ini secara ringkas. Maka beliau mengatakan wa wajibatuha, yakni kewajipan-kewajipan yakni bagi solat ini janazah, sab'atun, yakni ada 7 yakni kewajipan. Yang pertama sekali adalah an-niyatu wal qiyamu wa arba'un takbirat. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, pertama sekali adalah niat, kedua adalah berdiri, ketiga adalah melakukan takbir yang 4 kali, wal Fatihah, diwajibkan kita membaca ini suratul Fatihah, sama ada kita membacanya pada takbir yang pertama ataupun takbir yang keempat, yakni kedua-duanya dibolehkan. Wassalatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini dilakukan selepas takbir yang kedua. Wa adna du'a lil mayyit wa huwa Allahumma ighfir li hadzal mayyit wa taslimatul ula, dan yang selepas itu mendoakan bagi si mati selepas takbir yang ketiga, dan sekurang-kurangnya kita mengatakan Allahumma ighfir li hadzal mayyit, ya Allah berilah keampunan kepada si mati ini, wa taslimatul ula, iaitu salam ini yang pertama. Maka ini adalah yang wajib. Selepas itu beliau mengatakan syaratnya, wa syartuha ka ghairiha, syarat ini bagi salat janazah ini seperti selainnya. Ini maksudnya seperti solat-solat yang lain. Ini diwajibkan kita berwudu, diwajibkan kita menghadap kiblat. Ini adalah daripada syarat yang sah bagi solat janazah. Yang ini tidak ada najis ini di atas badan kita dan sebagainya. Wa yazidu taqdimal rusli wa an la yataqaddama 'ala al-janazah, maka kita tidak boleh melakukan solat janazah sebelum kita memandikan mayat. Jadi kita nak kena mandi mayat dahulu baru kita melakukan solat janazah. Ini syarat sahnya. Dan tidak dibolehkan kita melakukan solat di depan yakni janazah. Yang ini maksudnya janazah di belakang, kita di depan janazah. Jadi janazah itu mesti diletakkan di bahagian depan kita apabila kita melakukan solat. Wa tukrahu qabla al-kafan, dan makruh yang hukumnya sebelum kita melakukan kafan, iaitu sebelum ini kita melakukan kafan, makruh ini kita melakukan solat janazah. Jadi selepas kita mandi kita melakukan kafan, baru kita melakukan solat janazah. Fa in mata fi bi'rin aw tahta hadmin wa ta'adzara ikhrajuhu wa rusluhu lam yusalla alaih. Ini juga kita telah membicarakan minggu lepas ya. Kalau satu orang itu na'udzubillah min dzalik meninggal dunia dalam perigi, ataupun yang ini di bawah bangunan yang runtuh dan kita tidak boleh mengeluarkan badannya, maka tidak dilakukan solat janazah yang ini ke atasnya. Jadi insya-Allah hari ini yang kita akan mulakan insya-Allah. Minggu lepas kita berhenti di sini. Hari ini kita akan, ini merupakan pengajian kita pada hari ini. Maka penulis ini mengatakan wa man sabaqahu al-imamu bi ba'd takbirat ahrama wa qara'a wa ra'a fi dhikri. Yang barang siapa yang apa kita mengatakan masuk yang lambat ni, kalau dalam bahasa kita ini misalan ini adalah masalah yang ini masbuk, yakni imam yang ini sudah melakukan solat yang ini janazah, maka makmum yang ini masuk yang ini ke
masuk ini ke dalam ini salat ini janazah. Maka kalau sekiranya makmum ini masuk dan imam sudah sampai kepada takbir ini yang keempat ini sebagai misal, maka dia masuk, maka dia meraihkan tertib dirinya sendiri. Dia meraihkan ini tertib dirinya sendiri. Dan setelah yang salam ni imam, kalau sekiranya dia mendapatkan takbir yang keempat, yakni maksudnya bagi makmum ini baru takbir yang pertama. Jadi apabila salam ni imam, dia tambah lagi 3 takbir. Dia tambah lagi 3 takbir. Jadi hukumnya sama ini sebenarnya, ini seperti solat. Jadi ini adalah hukum ahkam yang akan disebutkan oleh penulis. Maka dia mengatakan kalau sekiranya imam ini melakukan salam kabbara ma baqiya, yakni makmum ini lambat, maka dia meneruskan solat janazahnya dengan melakukan takbir yang baki. Jadi kalau dia dah mendapatkan takbir yang keempat bersama imam, maka selepas ini salam ni imam, maka diwajibkan dia menambah lagi 3 takbir. Wa ya'ti bi dzikrihi summa yusallim, dan dia mendatangkan yakni zikir-zikir dan doa-doa dalam takbir tersebut, dan selepas itu dia melakukan salam dengan sendiri. Wa yundabu an la turfa'al janazatu hatta yatimmal masbuq, dan sunnah ini hukumnya kita tidak mengangkat janazah sehingga semua orang sudah melakukan solat. Yakni maksudnya masbuq. Yang masbuq yang datang lambat ini semua ini sudah habis ini daripada solat ini mereka. Sebab sebelum ini kita mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan salat janazah kalau sekiranya janazah itu tidak ada, melainkan kalau dia salat ghaib yang ada syarat-syaratnya. Tetapi kalau janazah hadir, maka janazah itu mesti berada yakni di hadapan. Itu sebab kita mengatakan kalau masbuk ini masuk lambat dan disunatkan kita tidak mengangkat ini jenazah itu sehingga mereka habis daripada melakukan salat janazah. Falau kabbara al-imamu muqaybat takbiratihi al-ula kabbara ma'ahu wa hasalata wa saqata anhu al-qira'ah. Kalau sekiranya imam ini melakukan takbir, imam ini dia melakukan yakni takbir sebelum yakni takbirnya, sebelum yakni makmum masuk yakni ke dalam solat. Imam ini dia melakukan yakni takbir. Dan ini kita membicarakan yakni tentang yakni takbir ini yang pertama. Jadi sekarang yakni imam ini masuk ke dalam yakni solat yakni janazah. Selepas itu yakni makmum. Dan selepas itu imam yakni dia melakukan takbir ini bagi yang kedua. Dan makmum ini yakni dia lambat ini misalan. Dia lambat. Yakni dia masuk ini bersama imam takbir yang pertama. Dia baru masuk takbir yang pertama, imam takbir yang kedua. Dia baru masuk takbir yang pertama, imam takbir ini yang kedua. Maka di sini kita mengatakan dia mendapat takbir bersama imam, walaupun dia tidak habis membaca Fatihah. Walaupun dia tidak habis ini baca Fatihah, maka hukumnya sama yang ini seperti masbuk yang dalam salat. Seperti mana masbuk ini misalan kalau imam dia masuk ke dalam salat dan imam terus rukuk dan dia mendapatkan rukuk bersama imam, maka dia mendapatkan rakaat walaupun ini dia tidak habis Fatihahnya. Sebab ini adalah keuzuran ini baginya. Maka dalam solat janazah, kalau sekiranya dia mendapat takbiratul pertama, takbir ini bersama imam, dan dia tidak dapat menghabiskan Fatihahnya, maka dia mendapatkan yakni salat dan takbir ini bersama imam. Walau kabbara wa huwa fil Fatihah qata'aha wa taba'ah. Kalau sekiranya imam ini takbir, dia sedang baca Fatihah. Tadi kita membicarakan yakni dia baru nak membaca Fatihah. Imam minta takbir pada takbir yang kedua. Tapi bagaimana pula kalau dia sedang baca Fatihah? Adakah kita meneruskan bacaan ataupun dia ikut imam? Dia ikut imam. Yani imam ini masuk kepada solat janazah, imam makmum masuk lambat misalan, makmum sedang baca Fatihah, imam takbir yang kedua. Maka dia putuskan Fatihahnya dan dia ikut takbir ini yang kedua. Ini yang penulis ini mengatakan wa huwa fil Fatihati qata'aha wa taba'ah. Dia memotong ini Fatihahnya. Maksudnya dia tidak meneruskan Fatihahnya dan dia salat ini bersama imam. Walau kabbara al-imamu takbiratan falam yukabbirha al-ma'mum hatta kabbara al-imam ba'daha batalat salatuhu. Kalau sekiranya yakni imam takbir ini yang kedua, maka dia tidak melakukan takbir. Kalau sekiranya imam takbir yang ketiga dia masih pada takbir yang pertama, batal salatnya. Itu sebab lebih afdal kita tinggalkan Fatihah ditakuti
dia boleh menyebabkan solat jenazah kita batal. Bila solat jenazah kita batal? Kalau imam takbir yang ketiga. Sebab takbir yang kedua ni biasa cepat. Selawat atas Nabi SAW. Dan ada imam ini misalan takbir kedua dia terlalu cepat. Ini mungkin dia hanya baca Allahumma salli ala Muhammad, Allahu Akbar. Jadi makmum ini kelang kabut pula. Jadi ini daripada perkara yang ini kita harus memahami ya. Jadi kalau solat jenazah ini kita kena lihat ini, kalau imam ini melakukan takbir cepat-cepat, ini kita melakukan takbir ini bersama imam, sebab takbir ini merupakan sesuatu yang cepat ini berlaku. Dan kalau sekiranya kita tertinggal yang ini takbir, dua takbir ini bersama imam, batal ini solat kita. Ini yang penulis ini mengatakan. Wa man shalla yundabu lahu an la yu'id, barang siapa yang telah melakukan solat jenazah disunatkan dia tidak mengulanginya. Yang ini maksudnya dia dah melakukan solat jenazah. Selepas itu datang jamaah yang lain nak melakukan solat jenazah, dia solat yang kedua. Ini tidak digalakkan. Ini tidak digalakkan. Tidak disunatkan. Sebab ini kita tidak ada riwayat ini berkenaan dengan kesunahannya. Wa man fatathu shalla 'ala al-qabri. Wa man fatathu shalla 'ala al-qabri in kana yawma mautihi balighan 'aqilan wa illa fala. Barang siapa yang terlepas ini daripada solat ini jenazah, barang siapa yang terlepas ini daripada yang ini solat ini jenazah, yang ini dia boleh melakukan solat di perkuburan. Yang ini sekarang ini dia terlepas, misalan biasa kita melakukan solat jenazah di Singapura yang ini di masjid-masjid, dan dia lambat ini misalan, dan dia pergi ke perkuburan. Yang ini setelah yang ini ditanam, ini jenazah ditanam, maka dibolehkan baginya untuk dia melakukan solat jenazah. Ini kita membicarakan kalau sekiranya si mati baru meninggal dunia. Kalau sekiranya si mati ini baru meninggal dunia. Tetapi bagaimana kalau sekiranya si mati sudah meninggal dunia beberapa tahun? Maka di sini penulis ini mengatakan boleh dia melakukan solat jenazah atas si mati itu kalau sekiranya hari yang dia mati, orang yang melakukan solat, yang nak melakukan solat ini dia baligh dan berakal. Yang ini satu orang misalan baligh umur 15 tahun, dan 10 tahun yang lalu ada saudara dia meninggal dunia, dan 10 tahun yang lalu umurnya 17 tahun, sekarang umurnya 27 tahun. Jadi 10 tahun yang lalu dia sudah baligh, dia sudah berakal. Dibolehkan baginya melakukan solat jenazah ke atas mayat ini tersebut. Tapi kalau sekiranya sudah 100 tahun yang seorang itu meninggal dunia, misalan seperti Habib Nuh sebagai misal ya, maka tidak dibolehkan kita melakukan solat jenazah yang ini di makamnya. Sebab yang ini kita tidak hidup ini pada hari kematiannya. Kita tidak wujud, maka tidak dibolehkan. Wa illa fala, ini maksudnya kalau sekiranya kita tidak ada pada masa ini kematiannya dalam keadaan baligh dan berakal, maka tidak dibolehkan kita melakukan solat jenazah yang ini ke atasnya. Wa yajuzu an yusalliya 'alal ghaibi 'anil balad, dan dibolehkan yang ini kita melakukan yang ini solat yang ini jenazah ghaib in qarabat masafatuhu. Maka dibolehkan kita melakukan yang solat jenazah ini ghaib kalau sekiranya si mati itu berada yakni di luar negara, walaupun perjalanan daripada negeri yang kita sedang ini berada dengan tempat kematian itu tidak sampai yakni kepada 2 marhalah. Ini yang dimaksudkan yakni dengan qarabatul masafah, yakni dia punya apa kita mengatakan dia punya jaraknya merupakan ini jarak yang dekat. Jarak yang dekat adalah apa-apa jarak yang kurang daripada 2 marhalah. Wala yajuzu ala ghaibin fil balad, dan tidak dibolehkan yakni atas tidak dibolehkan kita melakukan solat jenazah ghaib kalau sekiranya si mati itu berada di dalam negeri. Seperti mana kita di Singapura yakni misalan kalau ada orang meninggal dunia di Singapura, tidak dibolehkan kita melakukan solat jenazah ghaib ini sebab dia dalam negeri. Tapi beza kalau dia meninggal dunia di Johor misalan, dia meninggal dunia di Batu Pahat ini sebagai misal, kita boleh melakukan solat jenazah ghaib. Begitu juga kita dengar kematian di Indonesia misalan, ataupun di Timur Tengah dan sebagainya, maka dibolehkan kita melakukan ini solat jenazah ghaib ini di Singapura. Dan biasanya kalau kita lihat di Yaman misalan, kebiasaan mereka adalah mereka melakukan solat jenazah ghaib tiap-tiap minggu, dan mereka niatkan jenazah ghaib atas orang Islam yang telah meninggal dunia luar daripada negeri mereka. Jadi selepas ini solat Jumaat ini biasa mereka akan melakukan solat jenazah ghaib. Jadi cuba bayangkan ini pahala yang mereka mendapati dengan niat ini untuk melakukan solat jenazah atas semua ini umat Islam yang telah meninggal dunia pada minggu itu. Jadi kita lihat dalam satu minggu ini berapa banyak orang boleh meninggal. Berapa banyak orang yang telah meninggal dalam satu minggu. Wallahu alam, ini mungkin kita mengatakan ribuan satu dunia yang ini maksudnya. Maka kita melakukan solat jenazah dan kita niat untuk mereka.
maka kita mendapatkan pahala. Sebab ini dikirakan yang sebagai salat janazah ghaib, yang dibolehkan kita melakukan salat janazah atas mereka yang meninggal dunia di luar negeri. Walau wujida ba'du man tayaqqana mautuhu russila wa kuffina wa sulli alaih. Dan apabila yang ni diketahui kematian yang ini seseorang, dan apabila kita yakini kematian seseorang, maka dibolehkan kita memandikannya dan melakukan kafan dan melakukan salat yakni janazah yakni ke atasnya. Maka kematian ini harus ini berdasarkan dengan keyakinan. Jadi biasa kita di Singapura dan negeri-negeri yang lain, biasa yakni yang menentukan sama ada dia sudah mati ataupun tidak adalah doktor ini itu sendiri. Wa yahrumu ghaslu syahidi was salatu alaih, dan diharamkan memandikan mayat ini bagi orang yang mati syahid. Orang yang mati syahid ini maksudnya mereka-mereka yang dibunuh dalam pertempuran bersama musuh-musuh Islam, dan mereka dibunuh dalam ataupun mati dalam medan pertempuran. Ini kita membicarakan tentang syahid dunia dan akhirat. Syahid dunia dan akhirat. Sebab syahid kita ada 3 jenis syahid. Kita ada syahid dunia. Syahid dunia adalah orang yang pada zahirnya mengikuti peperangan dan jihad fisabilillah, akan tetapi niatnya bukan kerana Allah. Maka ini syahid dunia sahaja. Dunia sahaja dikenali sebagai syahid, tetapi akhirat tidak dibangkitkan bersama para syuhada. Jenis ini yang kedua adalah syahid akhirat, dan syahid akhirat banyak. Syahid akhirat ini seperti orang yang mati lemas, orang yang mati dibakar, yakni kematian-kematian yang sangat menyakitkan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yakni memberikan mereka berita gembira dengan syahadah. Yakni mereka dikirakan sebagai mati syahid akhirat. Ya, selepas itu kita ada mati syahid dunia dan syahid dunia dan akhirat. Dan syahid mati syahid dunia dan akhirat ini yang kita maksudkan. Yakni dia berada di medan pertempuran dan dia dibunuh. Maka dalam keadaan seperti ini, dia tidak dilakukan mandi ke atasnya, dan tidak dibolehkan kita melakukan salat janazah ke atasnya, sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosanya insya-Allah. Dan kita menanamkannya dengan pakaiannya yang ada darah padanya sebagai saksi pada hari kiamat. Dia akan dibangkitkan bersama para syuhada. Jadi insya-Allah Taala kita berhenti di sini, dan kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Kita belum habis lagi membicarakan tentang syahid ini. Ini kita mengatakan secara ringkas. InsyaAllah minggu depan kita akan meneruskan dan kepada yang bab yang seterusnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Taqabbalallahu minkum.